Ika lune u vipja. Kedi pe sheruni paske son bishi pesko na piravdi loavdive se bepje nani paske forumesko. Шефи е парламентарунен група КОА, Бесник Тахирива, Кергија Кајани беше и пе на сине од Ало Шеруне. Сарва Кергија Тахири ситу урженцата ди Кергол парламентаруни дебата пангло о Асвенго Гаси. Ино шефе парламентарунен група КО ПДК Абелар Тахири, ва Кергија Кај парламентаруни дебата ва шакава пучи пе сито шукарало о ва Кергија Кај нареслилоте денгел јек рендуни сеанца, Еко соваке сон беши песке, пало со прека лестано беши пешеруни песко, на сине е позита. Комашкар вактио Тахири Вакеряка и от Хавдија кола сине анодивеско рендо, а кале сон беши песке сеанца ако. Ани рендуни сеанца ко таромахатне пучипја кола синелен ваше дискутипе, сито но чуче тана ани конституција ке Криселин, енани пеа Крисаториенго, Криселин на ресела кворуми. Вакерго Тахири. Ано центро е гени песко тај резултат јенго, шрдингија гени и певот јенго е кондиција тај оделе персон јенго, е сама трандунеша и пјензар кола вуту инде, ано локалуне Алосарипија деше 2 октомбре. А вас денетно е центра луне Алосарипаске комисијако Вальмире Лезјан и е конференција вашо медије ва кереаке гени пе акале во тенго путарла дром е кче заеске ваште прокламинел агорутне резултатија вашо локалуне Алосарипија. Сарва Кергео Елезјан е конференција вашо медије, генералуно гендо е воти паске ли ленго кола ка генгион, ситон дешу 5000 теш ташолов товарешу дуј, кото лендар дешу 2000 тајњашолу шовардеш, ситон гендо е воти паске ли ленго е кондиција, тај 2000 тај паншолу бишу дуј, одоле е персонјенго е сама трандунеше и пјенцар, те сине кај ка джал сар со планификисало, одоја вере Централуне Алосарипаске комисија, Пете Траде Диве, ка прокламинел о агорутне резултатија е Англуне Рундако е локалуне Алосарипјенго. Вакергја о Елези. Комашкар вактје специјалуни Криселин маму инге од деци сипе Алосарипаске процесеско, вашо ровљарипја тај дикипја, кај е комуна Хани Елези те джаланури во типе. Супремјуни Криселина провингја Ровљарин е кандидатеско вашо шеруна кале комунако Мохамед Балажи, котаре Косоваки Демократикуни партија, тач хавѓа децисипе е ПЗАПСко, Иранинто ја пучипе, анори децисипе. Специализиме официјани Хагар од име котаре Косоваки полиција кај те дел гаранција вашо гаравипе, те сине кај Тромалингиона јеке вактеске о Хусни Гусати тај Насим Харадинај. Ано пенџарипе ковало котор офисије Косоваке специализиме прокурореско е Танипеани Хага ва Кергиола кај Косоваке полиција сила вакти джипе бишувшовто новември 2021 бершесте те дел информације пангло авторизипија тај капацитетија пангло кај полиција те дел гаранција тај гаравипе те сине кај Тромалингиона е ке вактеске охисни гуцати тај Насим Харадинај. Кола ако зингиона вашо пеналуне овипја, сар мамуј администри пе хакоско, а чави пе официјалуне бути керен вашта горинен пири официјалуни бути, дарави пе атостерјенго тај ушкави пе вај гарави пе процедура ако. Он си нарестиме бишу 5 септембрија 2020 бершесте, нумај и ни адиве прекало гуцати тај Харадинај, пиравдили Криси Паски сеанца, коте леля которе е атестора, помпер, кола лелола, ану пучипе, вашо крисипе, гуцати Харадинај. Аго дуј дивено призрена дикерли маратона и тернецар е ресипе, а вашо пенджарипе тај адресипе е антиджип смесво, а джутимо, котаро војсо фраје. А ека прекало спортески активитети, а вашо чаворе, пе бишу 4 октомври, ану призрен, Адикердили е маратона ано прасти пе, вашто овел промови пе, е пенджари паско, вај адреси пе, е антиджипсизмеско, ано призрен. Ваш мај бухле мотавна организаторија, тај котор леутне акале маратонако.
Sot kemi zhvillu një maraton, mini maraton që ka të pojtë bëj me gjenata plus 16, ku kemi pasë këtu, da me thonë, një gjithë përfshirët të trindjave, da me thonë, dhe Komitetit Shqiptar, Rama Shkali, Egyptian, Turke dhe Bosnjak. Sot e zhvilluam dhe e përzgjodhëm me trafitus të parë dhe i dhuruam me dhurata modeste, me qëllim që ti adresojmë organet e drejtësisë dhe vetësimin e qytetarëve lidhe me këtë fenomenin e antigjizmit. Kush i ka përkërën për këtë jetë, kush ka qenë ideje e kësajna edhe si ka detë të kjo finalja? Në fakt, ne si organizatis për Kosova, ideja ka qenë Jonja, edhe na, për këtë ideje, dhe më thonë, na ka mbështet organizata Voraje. Dhe më thonë, njëna pi prej aktivitetet është kjo maratona, ne kemi realizua dhe aktivitet tjera që ka të bëjmë me moralet, edhe tash e kemi edhe disa aktivitetet në vazhdim në mujve, edhe si do të përfundojmë pastaj në fund deri në fund vitit këtë projekt. Është një ide shumë e mirë dhe kur bëhet fjalë për komunitetin Rom, ne mburemi me këta që gjindën këtu në qytetin tonë, sepse me të vërtet ka një talent dhe du të marrë dhe ne pak me pjesën e komunitetit Rom. Sepse fundja një ditë do të del dikush kampion dhe ne do të mburemi me këto që po arrim. Profesor, si shkoi sot gara? Si e pat ju si lloj fillestarja, si çish kanë rregullat? Duke pas parasysh aktivitetin dhe natyrën që ofron Prizreni, pse jo, ka qenë shumë një aktivitet shumë i mrekullueshëm. Qëllimi ka qenë sensibilizimi ndërmjet nxënësve dhe aktiviteti është sportin atletikës, ka qenë formalisht një krosi i vogël dhe është më mirë është kur nxënësit ishin të kënaqur dhe finalistat fituan diçka. I falenderoj ata që kanë organizuar këtë pjesë këtë event. Projekti Shunen Man si implementimo këtër organizacija Teach for Kosova të haj financirin gjolla këtër organizacija Vorae, RSIP-a vasho promovipe të haj gogjalipe Kosovake dizunengo vasho anti-gjipsizmo. Sarsipe meteorologia disuno sama e në majbaro këtër e divesko sine putardo sama e kamia këtër diveske temperature, Res legjipe dhe shutrin gradia Celsius. Numej një tara gjuker gjolla të ovel puter do sama je kamia këto diveske temperature, ka resen këta rodesh gradia Celsius, gjipe dhe shutrin gradia Celsius. Diklene në vipjen gjedicija për Romani Qiba, qove në ma Republikun e Serviseske programjencer.